retretcho kwa. Hag an dud renke dehel da labourat betek ar penn pellañ kwa. Tre ma vez gad a ruz anezhi kwa. Hag amañ oa ba abaoz, amañ oa Job, ha ma Ionig e tehel menaj, ey tremenet o dek la 30, hag oaint popred tehel memes tra menaj. Ruz a raent anezhi, tapet e vijent diwezhat gant o labourioù, kalz amañ e oa n'o mentek da vat d'ober labourioù. Hag n'o gad oa ivez mizoù du, ha Jean-Marie oa manet klañv, ha gwell glav. Gant ar boan gof e vije, deus ar beure deus an noz ha deus an noz ha deus ar beure. Setu, setu dezhañ rae, dezhañ rae da stourm, n'eo ket da wel den ebet kamet medisin. Hemañ n'eo ket bet gallet an dud e medisin gwech ebet. Setu bet ar fin ma stan o lâret eo ma me zo pemzek so gant ar boan gof noz-deiz. Daou ket gant ar medisin, zo ket gant ar medisin. Oh, met n'eo ket c'hoant dont gant ar medisin, n'eo ket fiers ma re. Met dei mene ket ma stan o gant ter sun oa gant ar boan gof ha ne oan ket pleget on gant ar medisin. Hag oet da war lusket gant ar medisin. Pa oa eur diwar lusket e ma stir medisin. Ha goude, ah neuze ma den, petra zo gant ganeoc'h? Oh, me zo gant ar boan gof, me zo gant ar boan gof, ter sun zo gant ar boan gof, noz deiz, noz deiz, gant ar boan gof. Ha boan, ben, diwisket hoc'h tilhad, kern hoc'h kalson, da me o tont da neuze, me 'meus ket bet lakaet kalson begwech ebet. Ha ba, ben, ben, ker, ker e noazh neuze. Ha, evit an Doue Jean-Marie vont e noazh. Pa oa e noazh, voilà, ne, bon, bremañ ket war an daol aze. Hag oa non a sennet war an daol. Hag a meus un tont gant e zaou vije kom skoaz kreva e gof. De un tu kleiz, d'un tu dehou, d'un tu dehou, d'un tu kleiz, hag de... Trente peu là, un peu oh ya, oh, ah, oh ya, oh, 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 oh ya, ah, oh ya, partout. Ah, gwell da ran, Oui, oui, oui. C'hwi peut tapat an taol-aon a d'hor kof, là. An taol-aon a d'hor kof, là. Me ma plij ar bet ur galson ma te plij ket tapat da. Se zo, se zo netoc'h eo digentañ, là, ha tommoc'h eo, ha boan, là. Han rei louzoio d'ur là evit dek devezh aze, a-benn dek devezh amañ da da wel hañv da là, met me soñj din gant al louzoio han rei d'ur, se da meno. Ha boan. Setu evit an dour eo louzoù den an da gêr, get da gêr. Met ket da gwech bet dek devezh amañ pa deufe da wel ac'hanon, ha 'meus c'hoant da wel hañv en kalson. Ya, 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 ya. Me, da d'ur foulot vije din gant ya, bon n'eus ket kalz amzer. Al tremenet oa an dek devezh a oa ket bet ket kalson bet c'hoazh. Se oa da e kalson bet wel ma deus in daik. Hag ma deus in e bod o diwiska dai, se de gwell he meus kalson bet gant dai. Ker an dol a dai, ha fi da doue komañs memes la mod dai. Da waska gant tu klei en tu deo a go. Pon pe da, oh pon meus c'hoazh met, da vet doch kalz, kalz da vet doch lei. Oh hier, da vet doch hier lei. Ja, man, he. Hag louzoù se meus c'hoazh da rezo da liv wat was pat tripe bij wat deus, a se ze mont da dremen lei. Me, c'hoant meus da wel oc'h chamai e lakaat ur galson. Se zo netoc'h, ha tommoc'h eo. Ya, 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 me, be, be, ben de lun, me hay da voar da war lusket, ha me breno kalsonioù. Ha ma neuze ha ma de. Ha n'am deus ket dre louzoio d'ur ken. He no gav ar lun, ha jamai tapet e bicyclette. Hag et da war lusket da brene kalsonioù. Komañset oa da vont war deu en ur sellet ur stadion daou li wele kalson ben a bleve. Pe oa an treu en. En o blach, gant o pistal hir en kalsonioù patat, kalsonioù merc'hed. Amañ me amañ ma jeur, me. Me blach a zo conseillet din gant ma madustin, lakaat ur galson. Me me da ve man da ve ban da, patat meus em lai. C'hwi lais an den glas an den solet, c'hwi pe dem an me o pevar. Ha boan lai. Ba, samma din neuze pevar galson. Ha fi da doue ge bakar me pevar galson. Ha fi da doue dio. E lakaat e ziv a i bagage e bicyclette da gêr da ha ma je. Pa oa e gêr, a oa da cheñch zidiet. Hag hag an eo lakaat ur galson, ha pa eo lakaat eo oa diskennet da deu da ziskol liroik ma Ivonik. Maivon, sell Maivon, an chigoù da. Well, o poiañ out bas da galson aze. Ar chig a mont a ra brav dit da c'halle. Fidam Doue, Doue, jamai oa stan en evel just, quoi. Voilà, ne he mat i galson, ne. Setu Maivon oa prest lein ganti devel lein. Ha goude lein, jamai ne do mont da aren dachenn douar. Me, on tamm traktor bihan ne oa hon D22 gant hon tenn vel just, hag oet er park. Ha digentañ eo ret toull biskelloù da dapat e dachenn douar anezhañ kwa. Hag a penn hag a soñje anezhañ hag a dap un tenn all. A-benn ar fin pa n'eo tapet anezhañ anezhañ eo get un tenn pet ebet bet traoù. Pa oa un traoù a oa distroet evel-just da zont war gwer dezhi. Ha pa oa komañset da zont war gwer oa an an dra gantañ, se n'on gav ganin tout bemdez. Pe gahemont, pa vez mat an treur. Se pa vez yec'hed mat e gahemont bemdez n'on gav se ganin. Bemdez. Bemdez. Ha pa oa aet da gwer, respet en tout kwa, ha ne oa ret di drakter hag aet d'ober blegadenn kost ar c'hreun eno. Pa n'eo fini jeu el d'habitude ivez kwa. Pa n'eo fini jeu e sav divrag o dai kwa. Ha dio he komañs dont teskiñ drakter dai. Met pa n'eo bet tri pe bevar bloaz a oa distroet da sellet war e lerc'h, ma mea, gwir eo, netra eo. Ha gouna, he dont a dai ha teskiñ da pa oa e kichen di drakter ivez. On dont war vola un all war e skabell hag ho lamm war e drakter. Met pa oa azeet war e skabell neuze chom a disoñj un tamm. Ma mea gwir eo, tomm o he.